Ӟечбуресь! Шулдыр ӵукнаен! Меӵак эфирын «Шундыберган» ӵукнамы. Бергатомы сое ми котьку сямен ӵошен, Светлана Кибардинаен но Алексей Ложкинэн. 50 ар талэсь азьло удмурт шаерамы нырысьсэ ужаны кутскиз телевидение. Возьматэ но вераське Ижевск. Та кылъёс ӝоген луизы дано но кулэ котькуд учкисьёслы. Со дырысен одӥг гинэ телекомпаниос ӧз кылдэ ни, ваньзы соос шедьтӥзы асьсэлэсь учкисьёссэс. Вить ар талэсь азьло вылӥ кивалтэтлэн пуктэмезъя кылдытэмын вал милям телерадиоканалмы. Ар ортчыса эфире потӥзы выль программаос, нош эшшо одӥг ар ортчыса радио тулкымъёс вылын потӥзы, чузъяськизы нырысетӥ передачаос. Та вакчи дыр куспын милям ниммы, уг кышка сое вераны, элькунамы гинэ тодмо ӧз луэ, сое ас сярысьтыз кылымон вазиз мукет улосвылъёсын но. Туннэ милям «Удмуртие» каналмылэн вордӥськем нуналэзлы сӥзем «Шундыберганмы». Ӟечкыласько, Алексей, тонэ но, вань ӵош ужась эшъёсме но, учкисьёсты но та дано сӥлы праздникен. Вить ар милемлы. Мон но итӥськисько ӟечкыланэд борды, Светлана. Сӥзисько бадӟымесь вормонъёс. Эфирмы котьку чебер возьматонъёсын но кырӟанъёсын тырмемын мед луоз. Верам кылыд инад мед мыноз. Тури уллё лобе-лобе лымшор палась дор палазы. Зол жадьыса нюлэс куше шутэтскыны лэзиськизы. Вазь ӵукна ӵуказеяз вань уллё инме лобӟиз, нош музъем вылын огназ одӥгез тури кылиз. Кыдёкын, кыдёкын, кыдёкын ук инвис. Лобыса, лобыса чик матэ со уг лу. Инбамын мон понна кизили ӝуатскиз. Нош ноку но, ноку но дораз мон уг лу. Кесяськиз со бӧрсязы, эн кельтэ валтӥ огнаме. Ой, пыриз ни ӟигары, чик уг лу лобӟеме. Но уллё эшсэ жаляз, му вылэ нош лэзиськиз, кужмоесь бурдъёс вылаз лызинме сое ӝутӥз. Кыдёкын, кыдёкын, кыдёкын ук инвис. Лобыса, лобыса чик матэ со уг лу. Нош ноку но, ноку но дораз мон уг лу. Инбамын мон понна кизили ӝуатскиз. Кыдёкын, кыдёкын, кыдёкын ук инвис. Лобыса, лобыса чик матэ со уг лу. Нош ноку но, ноку но дораз мон уг лу. Инбамын мон понна кизили ӝуатскиз. Кыдёкын, кыдёкын, кыдёкын ук инвис. Лобыса, лобыса чик матэ со уг лу. Нош ноку но, ноку но дораз мон уг лу. Али гинэ кылдэм телеканалъёслы, кызьы та кырӟанэн кырӟазы «Кизили кыдёкын» шуса, озьы ик соослы но «Ми дорозь кыдёкын» ай. Соня, вераськод, Алексей, кызьы тон малпаськод, мар кулэ телеканал учкисьёсты бордаз мед кыскоз шуыса? Ну, мон сямен, нырысь ик солы аспӧртэмлыко, тунсыко луыны кулэ, вылӥ технологиосты ужаз мед кутоз, собере одно ик ас ужзэс тодӥсь ӧнерчиос но асьмелэн кадь учкисьёс. Ваньзэ шонер верад, чапак та тодметъёс но «Мынам Удмуртие» телеканалмес вакчи дыр куспын тодмо каризы шаермылэн котькуд сэрегаз. Верано ке профессионалъёс сярысь, татын но ми мукет каналъёслэсь азьветлӥсьёс. Режиссёрмылэн Лев Вахитовлэн нимыз кытын гинэ но ӧз данъя ни асьмемыз. Элькунамы ортчись, огъя Россиысь калык куспо телевизионной фестивальёсын котькудаз сямен солэн ужъёсыз нырысь инты басьтылӥзы. Лев Вахитов вӧзын эшшо трос мукетъёсыз сӥлы ужасьёсмы. Кылсярысь, ми тани. Астэ ке душе, кин ушъялоз? Кин ушъялоз? «Шудон корка», «Улон сюресъёс», «Обстоятельства счастья», «Песянайлэн шыкысэз», вань та но мукет программаосмы. Ми тыршиськомы тӥледлы, тӥледын ӵош сюлмысь вераськыны. Света, асьмеос вераськимы вал котькуд телевидениелэн аспӧртэмлыко луэмез сярысь. Мон шуысал, «Мынам Удмуртие» телеканалмылэн вань аслаз визитной карточкаез: «Бускельёс» яке «По соседству мы живём» проектмы. Ньыль ар талэсь азьло эфире потӥз нырысетӥ «Бускельёс», собере вал кыкетӥез, куиньметӥез, ньылетӥез, туэ ӝоген учкисьёсмы адӟозы «По соседству мы живём» проектмылэсь витетӥ люкетсэ. Таяз учыре милям... Валъёсты сермет, Алексей, ваньзэ радызъя кулэ. Вал ай. Котькуд гуртъёсын сямен ик, Яса ёросысь Вуж Салья гурт урамъёсысь но лазез шорын калыкез уд адӟы. Ужасез уж дурын, пересьёс гурт котыразы бергало. Ульчаосын ӟазегъёс но ӵыжъёс гинэ кузёясько. Нош ньыль ар талэсь азьло Салья урамъёсын кык арня ӵоже юр-яр вал. Городысь вуэм куинь егитъёс озьы огсыр улонэз суразы. Сомында ортчытӥм ини. Али гинэ кадь ик. Бон кытын сиелӥ-а, юылӥ-а, кылӥ-а. Соосыз адӟылӥм вал, сапег гындысьсэ но, картошка ӝуткасьсэ но, шуом, сямен. Сыӵеос. А нимъёссэ эстӥськоды-а? Кызьы вал бон нимъёссы? Кыле. Бон ветлӥзы вал, татын улӥзы, городын. Файкосын но ветлӥзы берло. Ма, уг пӧськы мон. Быдмы. Уг. А, куинь кузя, тодӥсько, Макарез но тодӥсько, ой, со ныллэн кызьы вал ай, Наташа, Наташа, сэрезэ, сэре кызьы вал ай, кызьы вал ай, мон ӧй тыры. Наин, отын, тӥни, тоже умоесь пиос, нылъёс. Вот ведь оштрафъёс но кулэ ӧз каръя, мар-а та нылмес. Асьмелы кельтоно. Чебер, мон пиос но умоесь, ярам. Быгатӥзы, молодцы, озьы ик мед быгатозы котькытын. Бусыен ужамзы кельшиз, бусыен ужазы. Со мар ай, ӧз кельшы, тӥни гинэ пӧсьтонзэс адӟытӥзы Петровъёслы. Соиз уг кельшы, чебер ӧвӧл. 2002-тӥ ар, пӧсьтолэзь. Гуртын улӥсьёслэн ӵапак кысык вакытсы. Картошка ӝуткан, турын турнан, веник дасян. Ӵапак таӵе пӧсь дыре городысь куинь егитъёс Макар, Наиль но Наташа кык арнялы лыктӥзы Вуж Сальяла удмурт кыллы дышетскыны, гурт улонэн тодматскыны. Сальялась куинь семьяос соосты нылпиоссэс кадь пумитазы. Гурт улонлэсь секытсэ но, шулдырзэ но адӟыны юрттӥзы. Наташа улӥз Зинаида Александровна Никифорова дорын. Ми сое турнаны дышетӥмы кӧня ке. Мынӥм, это, кӧня ке дышетэммы бере, обратно бертӥськом доре, бакчатӥмы тубиськомы, и со сыӵе интересно. Кусозэ пельпумаз понӥз и шуэ: «Идёт, пе, смерть с косой, я, пе, смерть с косой», шуса со гурт пала кошкиз. Вот соиз интересно кадь. Наташа вал умой нылаш. Со весь милемын улӥз, юрттӥськиз. Со до того тыршыса дышетӥз удмурт кылэз. Ӧй жадьы. Ӧй жадьы, значит, не устала. Ӧй жадьы. Ӧй жадьы. Ӧй жадьы. Ӧй жадьы. Ужаны дась. Ӧй — это нет. Ӧй. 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 Милям, конечно, тодамы ваёнъёс луоло семья куспын, тазьы тани праздникъёсын ортчытъякумы. Умоен малпаськомы, и, конечно, милям кусыпъёсмы соосын сыӵе быремын ӧвӧл, родительёсыныз, папаез, ветлалэ, толалтэ ми доры вуылэ. А только умоен малпаськом, тодам вайиськом. Наиль улӥз Петровъёслэн семьязы. Ас бордаз со кыскиз сабырлы, лад-лад луэменыз. Ужатӥм ук, картошка ӝутказы, турназы, турым но вайизы, ӝутӥзы. Ужаз со туж. Ӵукна султэ вал бон, кыӵе шып гинэ потэ со, шып гинэ пыре. Тазь гинэ ветлэ вал. До-то умой вал со. Макарез но Бочкарёвъёслэн семьязы уг вунэто. Женя пизылы соку арес но ӝыны гинэ вал ай, туэ тани 5 арес ини. Мар каремзэ тодӥськод на? Иземзэ. Кытын бон изиз? Выж вылын. Ньыль ар ортчиз «Бускельёс» программамес Салья гуртын снимать карем дырысенымы. Гурт калык котьку мыло-кыдо вазиськиз вань милям куронъёсмылы, милемлы но, съёмочной группалы, геройёсмылы но, вунонтэм кылёзы татын улэм, ужам но шулдыръяськем нуналъёсмы. Та программамы бӧрысь трос гинэ пусъемын вал пӧртэм конкурсъёсын. Куинь егитъёс но Салья калык сярысь тодӥзы Москваын, Ханты-Мансийскын но мукет трос улос-вылосъёсын. Вань калыклы выльысь тау шуэм потэ милемлы юрттэмзы понна. Кызьы ми со нуналъёс сярысь шунытэн тодам вайиськомы, озьы ик татысь калык но шунытэн милемыз тодаз вае. Мӧзмоно. Кинэ ке адӟиськод, солэсь мӧзмоно со. Уд ке адӟиськы, тодоно ӧвӧл, тодоно ӧвӧл. А адӟиськод ке, ваньзэ адӟем потэ. Телевизорын но Саня апайлы салам верамед шуод кадь потэ. Возьмасько. Света, ну кытын мон вал ньыль ар талэсь азьло? Эн куректы, тыныд туннэ шуд усиз Вуж Саллялэсь куноосын тодматскыны. Чапак «Бускельёс» проектмылэн нырысетӥ геройёсыныз. Надежда но Владимир Бочкарёвъёс Кияса ёросысь Вуж Салля школаысь дышетӥсьёс. Володя вордӥськиз но быдэ вуиз та гуртын ик, йылпумъяз Можга педучилищеез, бӧрысь тодон-валанзэ азьланьтэ Глазкарысь пединститутын. Надежда вордӥськиз бускель Пичи Пурга ёросын Аксакшур гуртын. Со но озьы ик йылпумъя Глазкар пединститутэз. Егит ӧнерчиез келяны малпано вал Алтай пала, но калыкез дышетонъя министерствоын ужасьёс малпазы: таӵе нылаш асьме дорын ик трос пайда ваёз. Соос зэмзэ но ӧз янгышалэ. Надежда Витальевналэн табере трос гинэ данъяськымон дышетскем пиналъёсыз. Бадӟым уж но егит дышетӥсь нылпиослэн анай-атайёсынызы но. Туэ солэн «Кубо» ансамблезлы 15 ар тырме. Бере уг кыльы кузпалызлэсь Владимир. Школаын физика но музыка урокъёсты нуэм сяна, ваньмон дыръяз кырӟанъёс гожъя. Эшъяське спортэн, яратэ техникаен вырыны. Таӵе мыло-кыдо семьяын куинь нылпиослы но шулдыр будыны. Ӟечбуресь! Ӟечбуресь! Адӟисько лыктэм сюресты туннэ туж удалтэм шуыса. Туж ик ӧз удалты так-то. Саллялэн ӧдӥды дыр, о. Саллялэн ӧдӥ. Мон тани тӥледлы та сюжетъёсты учкыса Удмуртилэн героез ним сётысал. Малы ке шуоно, гужем, кысык вакыт, уж мар ке мында, турын турнано, картошка. Нылпиос векчи, кызьы шуо. Да, векчи, ага. Тӥ доры лыктэ, кызьы шуом, пыртосэ. Пыртосэ луэ ни, пыртосэ луэ ни милям героймы. Та иворез кылыса, тӥ соку ик-а соглаш луиды, яке вискады кыӵе ке ченгешонъёс вал-а? О, ми соглаш ум луэ. Ум пыртэ шуим вал, милям нылпиос пичиесь, лучше кинлэн нылпиоссы бадӟымесь, соос доры пыртэ шуыса. Нош ик лыкто. Мон пе пыртэ, пыртэ, и сэре кенешим, кенешим но, ярам, мар ке луоз ке, луоз ни шуыса. Первояк кенешим вал, Наташаез пыртом шуыса. А, первой шуизы вал, тӥ доры пе нылпи лыктоз. Ныл лыктоз шуыса. Нылпи векчи бере бон ярам ни шуим. А сэре марым-а, тани, нырысь соглаш ӧд луэ вал. Ми-а, мар-а, сыӵе зол косӥмы, нош ик лыктыса, нош ик вераськом. Жаляды-а, мар-а, милемыз, малы соглаш луиды? Оло, малы соглаш луим, не знаю. Жалям-а? Жалям-а, угад-а, тани, тодмоос шуод-а, мар-а? Вазиським. Света, мон малпасько, гужем кысык вакыт, кужым кулэ шуыса малпасько, соин но. Ӧвӧл, ӧвӧл, со сярысез но малпасько. Ӧм но малпалэ ми со сярысь ик. Со сярысь нырысь ик ужпум вал удмурт кыллы дышетон. Собере тӥни, ну, гурт улонэн тодматскыны, ужен. Да мар да шуо, да мар-а. Удмурт кыллы ужен дышетоно. Шонер, озьы ик пӧрмиз ук, ужен. Уж куспазы соос юалляськизы, кызьы та шуиське, кызьы та нимаське шуса, асьтэос верады. А нылпиосты куризы-а, мед лыктоз шуса, соослы тунсыко вал-а? Машамы первой ик мед лыктоз шуиз кадь, а ведь. Собере Ирина но, Женя но вераськыны уг быгаты вал ай. А собере Машады ик. Машамы ик. Аке потостэм кариз-а? Машамы ик собере 100 ар пе улоз шуса, озьы шуэм но, ми ӧм адӟе сое шуэмзэ. Ми турнаны кошким вал. Соос асьсэ понна кылизы. Ми тӥни сыӵе Машамы верам. А кыӵе шуг-секытъёс вал тани нырысь съёмочной нуналъёс дыръя? Шуг-секытъёс, может, соиз вал, милям ӵукна пастух но туж вазь кошке, весь ваньзэ лэсьтоно, вуоно. Потӥськод, телеканал, со, камераосын уже сыло ини. Отын оло уждэ ужало, оло ке соослы чебер кариськод. Ай, сэре шуим тӥледын. Ми доры лыктӥды бере, мед милем кадь ик ужалозы. Но самой кысык вакытаз вал бере. Тани гужем куазен мынам кылэм ӧй вал на, гын сапег мед лэсьтозы шуыса. Нош тон тани гын сапег лэсьтыны дышетӥд Макарез. Макарез но, Наилез но. Макарез но, Наилез но. Лыктэм беразы ик юазы вал, марлы пе дышетод на. Гужем бон марлы дышетод? Турнан да. Турнан да. Мукетыз, а соос мукетсэ кулэ вал, сапег лэсьтӥсько бере. Сапег лэсьтом, мар-а шуи. Так-то сапег толалтэ гинэ лэсьтӥськом на. Нош соос пӧрмиз-а соослэн, быгато-а? Быгатонлыкъёссы шӧдӥсько-а, тани гын сапег лэсьтыны, тани котькуд адями быгатэ-а? Уг, уг быгаты. Соослэн вань-а сыӵе быгатонлыкъёссы, шӧдӥськиз-а? Но. Кизы мынэ-а? Ну, соку мынӥз. Мынӥз? Мынӥз, шаплы лэсьтӥзы, особенно тани Макар, со туж хваткой шуо да мар-а. А мар сыӵе тунсыкоез тодады лыктэ? Тунсыкоез бон мар. Уж, уж, уж вал. И первояз малпаськом вал, усёз ни со. Макар-а? Макар. Картошка ӝутса. Картошка ӝуткаса. Усёз ни, малпасько. Нет, опять адӟе, ми ужаськом шуса. Нош султэ. Первой нуналаз ик сразу, кызьы со, пуксиз. Ма, мозольёс, мозольёс, вир потылы кисьтыз. Вир потымон. Озьы ужаз первой нуналаз ик. Ну, тани шуом, тани городысь лыктэ, воргорон-а, тани кышномурт-а лыктэ. Маин со тани пӧртэмгес гурт улӥсьёслэсь? Кыӵе со ужлы тани, гурт адями ужа, тани ужа, та кышкагес-а вал ужлы-ослэсь или кызьыгес, яке солы валантэм со? Ну, Макарлэсь отказэ ӧй кылы мон, со басьтӥське вал. Правда, быгатонлык городын но, гуртын но мукетгес. Ӧжыт кужымзы уггес тырмы, а асьме чидан вань? Да, чидан вань. Даже, кызьы бон шуод, городын но велосипед вань но, велосипед камеразэ гинэ лэсьтыны ӧз быгаты малы ке но. А татын мастерскойёс вань, малы ке шуоно, а, может, соин ик ӧз быгаты. Но городлэн аслаз ук солэн, аслаз городской ужлы дышиськод, а гуртын нош аслаз. Тани мон адӟи, тани Макар баянэн, арганэн шудэ. Со быгатэ шудыны, яке тӥляд ужды со адӟиське ни? Ну, со быгатэ вал со шудыны. Баянэн со уг шуд, видимо, баянэн шудэ кыӵе ке но мукет инструментэн. Со просто басьтӥз но ачиз кутскиз шудыны. Ну, тӥ дышетӥды дыр. Ну, пичияк со учкылӥз, может быть, мынэсьтым шудэмме, но со на слух со ачиз, а соин пукыны мыным некогда вал. Как раз турнан вакыт, сыӵе ужъёс вал да. Ну, со чик мукет выжы калык кадь ӧз поты тӥледлы, а удмурт пи кадь ик луиз. Удмурт пи кадь ик. А кыӵе шуг-секытъёс пумиськизы удмурт кыллы дышетон удысын? Шуг-секытъёс ӧй вал дыр, ми даже юнме юри пукса, таиз таӵе буква, таиз таӵе кылъёс шуса, ми даже ӧм ик пукылэ соин. Ужанъя пуким. Но одӥгез серемес учыр луиз сыӵе. Пукиськом но, табере Макар, тонэ пе туннэ мае сюдӥзы? А отын шуэ, яйца бон мар вал со. Вераз пӧртэм, пӧртэм, пӧртэм. Таре вераськом ни. Вот такие белые, шуиськом. Таре, ну, бабушкамы шуэ: «Да, Макар, яйца, яйца пе кушали», шуэ. «А, да-да, помню», шуэ, «макароны», шуэ. Тӧдьы ук соиз тоже. Соиз тоже вера ни со. А малы ке но ми режиссёрен кенешыса чапак со люкетсэ ик быръимы, туннэ возьматыны учкисьёсмылы но, кызьы Макар дышетӥз удмурт кылъёсты Надеждаен ӵош. Яблоки. Улмо, у. Улмо. Ч. Цыплёнок. Чипы. Это у нас уже есть. Чипы. Ага, где-то есть чипы. Одӥгез чипы, а трос кызьы луоз? Трос, много чипы. Ну да, трос чипы, много цыплят. Да, по-удмуртски кызьы трос чипы ӧвӧл, трос чипыос. Одӥг чипы, а трос чипыос. А, трос чипыос. Вот. Шыр. Шыр. Шир, не шир, а шыр, шыр. Шыр. Вот. Чушъял, просто там твёрдый знак. Чуш. Нет, ч, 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 ч напиши. Ч ведь есть, здесь есть, вот ч. Ч. Ыкс. Ыкс, ыш. Макар, мар ужад туннэ, верай. А, мар ужад туннэ? Туннэ мар ужад? Пыласькыны. Мон пыласькыны, мон, не помню, как называется. Мон ву. Ву нуллы. Мон ву нуллы, а, мон ву нуллы. Да. Кенер. Да-да. Студие ӧтиськомы эшшо одӥг куномес, пумиталэ. Ачиз нырысетӥ героймы Макар ми дорын. Макар, ӧтиськом студие. Тэром, тэром, тэром. Татын. Ага. Анжелика, туж мон жади. Мон жади. Макар со жади. Возьмаса жади, да. Туж лэзем. Таре чеберъяськыны кутскоз, уг валаськы шуса. Мон ӟуч, таре гуртын удмурт вал, о. Макар. По-прежнему пичи удмурт. Пичи удмурт вераськиськод. Макар, озьыен, кыӵе кылын ми соин вераськом? Кыӵе кылын тонэн вераськоно? Ӟучен, удмуртэн? Ӟучен. Ӟучен. Тӥни уг вала, а? Ну, мон шедьтӥллям тук. Макар, тонэн паймы, ми ӟуч сямен валаськом. О-о. Мы понимаем по-русски. Да-да. Соин ик вераськы. А, когда увидел Надежду и Володю, что сразу в первую очередь вспомнилось? Это тогда или сейчас? Сейчас. Сейчас. Ага. Ой, там вообще сразу вся атмосфера вспоминается, потому что я вот сейчас анализировал свои воспоминания, ты знаешь, как поездка в Диснейленд куда-то. Вот, то есть то, что кажется вообще абсолютно нереальным в жизни, да, но то, что было, и я очень благодарен тому, что это было. Это, ну, как лотерейный билет, который когда-то вытянул, вот и тебе это выпало. Вообще очень рад. Мы давно уже довольно не виделись. Сейчас. Макар, конечно, вот этот Диснейленд — это удовольствие сплошное, да? Для тебя это тоже, этот проект, участие в этом проекте было сплошным удовольствием или всё-таки это какая-то практика была? Ну, ужасно интересно. Ну, мне самому было интересно узнать, потому что я говорю, парень городской, в деревню, вот что там, как там, это же, ну, то, что видишь по телевизору, да, то, что рассказывают друзья, там кто-то вспоминает то, что в деревне, вот там на лето каждый раз к бабушке там ездить было классно. Вот, а самому... Не приходилось. То есть первый раз. Ты в деревне не отдыхал? Вот первый раз? Нет, да. Да? И что тебя вот больше удивило? Вот, например, корову в первый раз увидел. Да корову, наверное, видел. Я не видел, ну подожди, или не видел? Нет, с коровами приходилось. Да, ну, ну, доить-то не приходилось. Да, где-то едешь, там идут, вот, что-то там в детстве, по-моему, с мамой ездили. Вот, в смысле, там хозяйство. Вот, это так вот выйти, на коровку посмотреть. Пастушить ходил? Нет. Нет? Жалко. Только в Старой Салье ходил. Да. В Старой Салье. Нет, ну самое главное то, что я вот к Володе с Надей попал, и больше всего-то, ну, здесь вот самое большое ощущение это от людей, потому что на самом деле я очень хочу, чтобы у меня такая же семья была, как у вас. Это, во-первых, в смысле дружная, это, ну, всё делать вместе, это же совсем другая жизнь. Вот. Всё делать вместе, свой дом, своё хозяйство, это просто завораживает. Там действительно, там очень много работы, очень много приходится работать. Но то, что ты делаешь это для себя, то, что ты делаешь это для своих любимых, вообще здорово. Надежда, мастер-класс ортчытод на удмурт кылын Макарен татын, студиын? Пӧрмоз-а, не знаю. Ну, ну, а маке солэсь соку. Мар сиид вал, Макар, Салляын? Валамон. Селяин, мон сием. Ну, турын, разумеется. Там проговорился. Сиктын-а тодэ лыктэ? Нянь. Зыретом что было у нас? А, табани, табани зыретом. Ачид пӧрад. Бабушектэ ещё угощал. Перепеч. Перепечи, эчин пышты. Ну, со капчиен кыллы, тазьы вераськод ке, со капчиен дыше, а, кыллы. Капчиен. Ӵаляк басьтэ. Ми сое кытӥяз ӟуч но ум кожаллялэ, удмурт ик вераськом но. Валай, шуэ но. Валай, шуэ. Вала, за-за. У меня сейчас слова вспоминаются только когда слышу, потому что так вот уже удмуртскую речь слышишь, так, в принципе, основной смысл всегда улавливаешь. Вот. А когда говорить, ну, это надо практиковаться. Но всё равно вот после этого проекта, после того, как ты побывал в Старой Салье, ну, как ты говоришь, на слуху удмуртские слова уже были, мы с тобой делали программу на удмуртском языке, и ты прекрасно без меня справлялся, спокойно монтировал, знал, о чём говорят герои, правда же? Да. Ну, всё-таки большая школа была и для Макара, и для вас. Макар, вот ещё такой вопрос. Когда тебе предложили вот стать героем этой программы, ты сразу согласился или как? Ну, я взял время подумать, но у меня почему-то, ну, однозначно сразу был это, да. Да. Да, ну, потому что это было же вообще, нам даже не говорили, куда мы едем, вот, потому что не было никакой информации, то есть на уровне авантюры. Вот у нас примерно проект, так вот, примерно вот что будет. Чего там делать, как там жить, ничего не объясняли, да? Да, ну, изначально-то вообще ничего не было известно. Да ты экстремал просто. Ну, вот, я от души поздравляю вас с нашим пятилетием. У нас же день рождения телеканала, да? Да. Да, и с удовольствием сообщаю, что телеканал открылся именно с этим проектом. Вы первые герои нашего телеканала. Поздравляю вас с днём рождения нашего телеканала. Тау. Тау. Асьтэдыз но. А мар сӥзьысалды ӵук учкисьёсмылы? Ӟеч мылкыд. Вань учкисьёслы тазалык. Тазалыксы луиз ке ваньмызлэн, ужзы но мыноз, азинсконъёс но басьтозы. Семья куспазы но ваньмыз умой луоз. И весь вань малпамъёсты мед быдэсмозы. Милям. В дальнейшем, да. А учкисьёсмылэн? А учкисьёслы со шумпотон, куке вань передачаос. Таӵе милям кадь. Да. Тӥляд кадь. Мылкыдын мед учкозы. А Макар? Присоединяюсь к пожеланиям. А, у вас? Таиз но веранэз но вал-а? Ну, я думаю, на самом деле, сейчас вспоминаю проект, то, что это было начало, которое определило смысл моей Удмуртии. Вот и сейчас всё развивается только в нужном ключе. Мы действительно живём по соседству. Спасибо моей Удмуртии, то, что мы очень много узнаём друг о друге. Вот. То, что вот благодаря вашей работе, я считаю, что мы становимся добрее. И жить нам становится веселее. Жизнь стала лучше, жизнь стала веселее благодаря моей Удмуртии. Я согласна, я тоже присоединяюсь к твоим словам. Я тоже. Я тоже. Туж бадӟым тау луэ ми доры лыктэмдылы, тау кылэз валаськоды, о, Макар. Асьтэлы но бадӟымесь вормонъёс, азинсконъёс ужады, кубоды эшшо 15 ар мед луоз ай, 16, 17, эшшо трос-трос аръёс мед луоз. Володя, гын сапегдэ, гур пуктон уждэ эшшо но зол волятэ-я, эшшо лыктӥм ке, корка пуктыны мед быгатомы. Выль крезьгуръёс но со вискын гожъяно мед луоз. Кырӟанъёс. И, Макар, кошкид ке но ми дорысь, азьпала сюресэд озьы ик дано но чебер сяськаосын пазьгемын мед луоз. Я. Тау. Света, табере усьтыны луоз ини-а «По соседству мы живём» проектлэсь люкетэз сярысь вераны? Азьлань. Азьланез, а? Табере вера. Яра. Луисько. Табере мон верало. Гажано учкисьёс, вань куараме поттыса верасько: ӝоген эфире потоз «Бускельёслэн» витетӥ люкетэз, нимамы ми сое «Доре бертон сюрес». Таяз проектамы вуыломы шаермылэн пӧртэм сэрегъёсаз, пумиськыломы пӧртэм выжы калыкъёсын, тодматскомы пӧртэм тунсыко интыосын. Учкелэ, уд жалялэ, ӧд ке учке, жалялоды. «Где ты, доры сюрес» нимам проектлэн геройёсыз куать егитъёс. Проектлэн куронъёсызъя Лиля но Слава Ижкаре вуизы Красногорск черкогуртысь, Женя но Оля Каракулино ёросысь, Руслан но Даша Грах черкогуртысь. Егитъёс огломак 480-ӥськемез ортчизы, шаермылэн оло нош вань ёросъёсаз вуылӥзы. Физически секыт ӧй вал, кызьы ке но вал жадьмонгес но ӧй вал, просто ваньзэ сое йыре пыртыны туж секыт вал. Сомында впечатлениос, сомында ветлӥськом, адӟиськом трос адямиосты, быдэс улонме улыса, мон сомында впечатлениос ӧй бичасал. Соин ик туж секыт вал тӥни та пичи дыре сомында впечатлениос йыре донгыны. Да просыпайся ты уже. Ну, смотри, какой, нам поют и танцуют, а ты всё спишь. Ну, давайте, поехали, пошлите к нам. Зэмзэ но, мар но ӧй вал выль проект снимайтон карон нуналъёсы. Егитъёс пӧртэм шугъяськытӥсь яке серемес учыръёсы шедьылӥзы. Вань материал 40 минутэн 75 кассетае люкамын. Валамон ни, тросэз программае уз пыры. Давай напротив лучше. Хватит нам тут бегать по Удмуртии. «По соседству мы живём» яке «Гуртэ нуись сюрес» проектлэн одӥгез авторез Екатерина Сунцова. Егит нылашлэн та нырысетӥез бадӟым ужез. Марлэсь кышкай, что ми режиссёрен огкыл ум шедьты шуыса. Вот, но ваньмыз умой ортчиз, ми кельшиз. Озьы уго, астэ автор шуиськод ке, режиссёрен но, операторен но, геройёсын но огкыл шедьтыны быгатоно кулэ. Нош ӧд ке, соку ик геройёсын ӵош кутскыса бӧрдод. Мы туристы, путешествуем по Удмуртии, замёрзли до последней ниточки. Пустите нас, пожалуйста, погреться. Егитъёс проект кутскытозез но тодэ, кинэн ӵош соос мынозы. Оло, соин, оло, сямзы луыса, Оляен Женя огкыл шедьтыны ӧз быгатэ. Куспазы керетон-ченгешонъёс но вал. Лидер. И соин ик мынам потэ кинэн ке но руководить кареме, малы ке шуоно, мынам потэ, чтобы монэ кылзӥськизы, мар мон верай, каризы. Нош огломак вераса, проект туж тунсыко луыны кулэ. Малпанэз но уго аспӧртэмлыко. Егит адямиос Ижкаре нуись сюрес вылын асьсэос но тодматско, учкисьёсты но тодмато шаермылэн узыр шыкысэныз. Помнишь, вчера нам рассказывали, что с этой стороны Кама, да, а с другой... Ой, нет, да, с этой стороны Иж точно, а с той стороны Кама. И получается, что вот как раз острова — это граница между Удмуртией и чем? Татарстаном. Дыр вуиз «Шундыберган» ӵукнаналэмы «Егит куара» конкурслы. Таиз ини ӵук эфирмылэн тодметэз. Нокыӵе мукет каналъёсын шаерамы та выллем конкурсъёс уг на ортчо. Ма, ми татын но нырысьёсыз. Ми котькытын нырысьёсыз. Кин яратэ кырӟанэз но кин быгатэ кырӟаны, тӥледлы та конкурс. Отчы пыриськыны быгатоды котькудӥз, кинлы тырмиз ини 15 арес, нош 29 ӧвӧл на. Таяз толэзе быгатэмзэс эскеро нылъёс. Вуоно кӧснуналэ соос пӧлысь одӥгез тӥляд быръемдыя потоз полуфиналэ. Огкылын эфирмес азьланьто егитъёс. Ӟечбуресь! Кырын сӥзьыл, нош «Егит куара» конкурсамы гужем зор бере кадь кырӟасьёсмы трос но трос луо. Нош туннэ милям эшшо одӥг кырӟасьмы, со Ирина Корепанова. Ӟечбур, Ирина. Кытысь тон таӵе вордӥськид? Мон луисько Балезино ёросысь, Вӧйгурт гуртысь. Кытын тон дышетскиськод? Али мон дышетскисько Удмурт кун университетын, удмурт филология факультетын, кыкетӥ курсын. Кыӵе аресысен тон кырӟаны кутскид? О, туж кемалась. Кӧня арес мыным меда вал ини, уг ни тодӥськы, может, 7 арес вал. Нырысь сцена вылэ потӥ, со кыкетӥ классын вроде вал. Соку сураськи вал. В общем, туж пичи дырысен сцена вылын. Нош кыӵе кырӟанэз тон милемлы туннэ дэмласькод? Туннэ мон кырӟало Уткиналэсь кырӟанзэ, «Шат ӧй вал» нимаське. Озьыен, кылзӥськом. Кытысен но, кытчыозь тон монэ толон келяд, кытысен но, марысен шуныт кыл мыным верад. Шат ӧй вал, шат ӧй вал, шат ӧй вал сыӵе дырыд, нош туннэ, нош туннэ урдэмын ини йырыд, нош туннэ, нош туннэ урдэмын ини йырыд. Толон гинэ ӝужамзэ тон кузьмад мыным сяська, толон гинэ гожтэмзэ тон кузьмад вал кырӟандэ. Шат ӧй вал, шат ӧй вал, шат ӧй вал сыӵе дырыд, нош туннэ, нош туннэ урдэмын ини йырыд, нош туннэ, нош туннэ урдэмын ини йырыд. Нош шедьтӥд ке мукетсэ, мынэсьтым но чеберзэ, уд ни быгаты сое яратыны мусое. Шат ӧй вал, шат ӧй вал, шат ӧй вал сыӵе дырыд, нош туннэ, нош туннэ урдэмын ини йырыд, нош туннэ, нош туннэ урдэмын ини йырыд, нош туннэ, нош туннэ урдэмын ини йырыд. Кытысен но, кытчыозь тон монэ толон келяд, кытысен но, марысен шуныт кыл мыным верад. Шат ӧй вал, шат ӧй вал, шат ӧй вал сыӵе дырыд, нош туннэ, нош туннэ урдэмын ини йырыд, нош туннэ, нош туннэ урдэмын ини йырыд. Нош туннэ, нош туннэ урдэмын ини йырыд, нош туннэ, нош туннэ урдэмын ини йырыд. Конкурсамы пыриськыны мылкыд карисьёс милемын герӟаськыны быгатоды 600-567 номеръя. Озьы ик гожтэт пыр, адресмы: Ижкар, Песочный урам, 9-тӥ юрт, «Егит куара» конкурсэ. Таин «Шундыберганмылэн» нырысетӥ люкетэз йылпумъяське. Эфирмес азьланьтэ Алексей Слесарев «Иворъёс» программаен. Нош собере Светлана Добряковалэн «Вордӥськем нуналыныд ӟечкылан» программаез. Ӟеч кыле но учкелэ милемыз. Шудо кыле.